สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พี่เก๋นะคะก็ไลฟ์จากทางวันนี้อยู่ที่นิวยอร์กนะคะไลฟ์จากทางนิวยอร์กนะคะแล้วก็พวกเราก็ดีใจมากเลยนะคะที่เอ่อมีมิสเตอร์มาสเตียสนะคะเข้ามาร่วมเป็นเกสพิเศษสำหรับเรานะคะมาเยือนบ้าน KPB Friday Talk นะคะplease introduce yourself Mr. Matis Okay, thank Hi you so much for having me here. Hi, everyone in Thailand and in any place in the world. My name is Matías Troncar, Executive Vice President for MCC USA. MCC is a global recruiting company. We specialize in providing opportunities for people around the world to live and work in the US in a legal way to help US companies to have great people, great international workers. We are very proud to partner with KPB. So thank you, Kate, for joining us today. Very happy to talk about Subway today. Yeah, thank you to you too. You know, we have very appreciate your time to come to join with us today. Okay. สิ้นปีแล้วนะคะเกือบสิ้นปีแล้วนะคะก็ทุกคนก็เตรียม Happy New Year กันแล้วนะคะก็เราก็อยากจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าณตอนนี้งานต่างๆนะคะก็ใกล้จะหมดแล้วตอนนี้เราเหลือแค่งานเดียวนะคะเหลือแค่งานเดียว Subway ที่阿拉斯加นะคะแล้วก็ today วันนี้นะคะมิสเตอร์มาเตียสนะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Subway นะคะบริษัท Subway ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะMr. Matthias can you talk about the Subway company that we have left Yes, absolutely. This is a very special opportunity for anyone around the world who wants to live and work in the US and obtain a green card for them and for their families. Subway is a very special and relevant company around the world. And today Subway is willing to sponsor international workers to come to live and work in the US. In this case, it's a great opportunity in a very special location in Fairbanks, Alaska. Mm-hmm. The particular elements of this opportunity is that Subway it's a global company that fosters innovation, sustainability, and the opportunities for someone who wants to work creating sandwiches, foods, and salads for customers in Alaska. It's very special opportunity because it's a very beautiful environment, both in summer and winter, and the commitment that Subway requests is for you to work 1 year in this particular location, and after that, you can decide whether you want to continue working with Subway or whether you want to relocate and work and live somewhere else in the US. So I think it's a great opportunity for anyone interested in working and living in the US, for them and for the families to obtain a green card opportunity. Yeah ตอนนี้นะคะเรามีอยู่เหลืออีกงานเดียวนะคะก็คือ Subway ตอนนี้อยู่ที่阿拉斯加นะคะก็阿拉斯加แล้วก็เมื่อกี้มิสเตอร์มาเตียสแจ้งแล้วนะคะเราก็มีสัญญาคอนแทคนะคะกับทางบริษัท Subway นะคะแค่1ปีนะคะหลังจาก1ปีแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะย้ายโลเคชันไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะหรือว่าทำงานที่อื่นก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหลังจาก1ปีแล้วอยากที่ทำงานที่นี่ต่อนะคะทางบริษัท Subway ก็แฮปปี้ที่เราทำงานที่นี่ต่อนะคะand many people ask what are the benefit or the salary that Subway will give how much No, yes, fantastic. So one thing to consider is the wage. The wage today in the region is $15, but because this process takes time, this value would get adjusted year over year. So today the wage is $15, but as we know, usually this increases in $1 per year.
But the other element that is important to know is that when you think about other places like New York, Miami, California, very well-known places are also very, very expensive. So the benefits of Alaska is that the cost of living is very good relative to the wage, to the salary, to your economic compensation. In addition to that, you also have healthcare benefits and programs from Subway, and also all the company-sponsored events, and also access to the meals that and the food that Subway provide for you, and the benefits of having a family-friendly policy. So given this is a smaller place compared to other big cities, it's a very welcoming community where you and your family can be very well received. So I think overall we can say there are very good economic benefits because of the compensation and lower cost of living, but also the benefits of a more local and friendly community. Yeah ก็นะคะก็ทางบริษัท Subway เนี่ยเขาก็มีอินชัวรันให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับค่าแรงเนี่ยก็คือ$15ต่อชั่วโมงนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยค่าครองชีพมันก็จะสูงนะคะแต่ถ้าอยู่เมืองเล็กๆเนี่ยถ้าสมมุติเทียบกับค่าครองชีพเนี่ยมันก็จะต่ำทำให้แล้วก็มันโลเคชั่นหรือว่ามันไม่บีซี่มากนะคะมันไม่หนาแน่นมากเราก็จะรู้จักกันนะคะคอมมูนิตี้ก็จะอยู่กันเขาอยู่กันเขามีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะในลักษณะกับอะไรก็ small group ของ people อยู่ที่นั่นนะคะ and okay many people ask me why US needs the people from another country to come to work here. Great question. So the US have been experiencing a big problem of labor shortage. That means that there's not enough workers, not enough people that want to do operational work. Why is that? Because for every one person that is entering the workforce, there are 3 people who are retiring. So many people retiring, not enough workers. That's why the US government has launched the EB-3 program to allow companies like Subway to sponsor and bring people from other countries to work. The program is to work legally in the US, is backed up by the US government who developed the program to allow companies to hire people from other countries. And that's why in order to hire them, they need an immigration process. And that's exactly what we do. So we help Subway and other companies recruit workers from international markets for them to have people to work in their stores. So in this case, Subway will have a great benefit because they will have great people coming from Thailand to in the Subway shops. And then the big benefit for you, for the worker, is that you obtain your green card for you and for your family. So your wife and husband can also work and obtain the green card and residency. Your children can go to school for free, great public schools. You have the same access for education and healthcare to any other US citizen. So basically, you have a green card, you have the residence to the US, and that's a huge benefit in the biggest country in the world in terms of economic development. So that is a big benefit for the worker. And then also Subway has a very big benefit of having great people like you working for them for 1 year. อ๋อ yeah ก็ทำไมนะคะก็พอดีพี่ก็ถามว่าทำไมทาง US ต้องการคนจากข้างนอกเข้ามาทำงานล่ะก็มิสเตอร์มาติสก็บอกแล้วนะคะปรากฏว่าก็คือที่นี่ก็คือมันขาดคนนะคะพอขาดคนปุ๊บทางรัฐบาลก็ต้องอนุญาตให้คนเข้ามาทำงานที่นี่นะคะซึ่งเราก็จะได้ benefit
ตอนที่เราเข้ามาที่นี่เราก็จะได้กินการ์ดเป็น resident ที่นี่นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีลูกติดตามมาด้วยลูกก็จะได้เรียนที่นี่ฟรีด้วยนะคะถึง High School นะคะได้รับสิทธิ์เหมือนกับทางคนที่เป็นกินการ์ด resident ที่นี่เลยนะคะแล้วก็ทางสปอนเซอร์ได้อะไรล่ะสปอนเซอร์ก็จะได้คนทำงานที่มีคุณภาพอย่างพวกเราเข้ามาทำงานนะคะอย่างน้อยกับเขา1 ปีนะคะเพื่อให้เขาสามารถที่ดำเนินธุรกิจต่อไปได้อันนี้นะคะก็เหมือนกับ win-win situation นะคะก็ไอตัว EB-3 นี่ก็ไม่ได้ว่าทำเพื่อเรานะคะก็คือทำเพื่อทางสปอนเซอร์ด้วยแล้วก็เราก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วyes so how about the process is take how many years to get the process done so this is very relevant because given that the US government is that you will get the green card and you will become a resident, you and your family, the immigration process takes time and goes through different government entities. The good news is that you have very experienced attorneys, lawyers who work with us and have worked with us many years in this EB-3 process, that they will represent both Subway and the worker. So they represent you and Subway through the immigration process. And that process has 3 main steps, from the labor certificate to the I-140 and the consular process. And that process will take from 3 to 3 years and a half. It can take lower or higher timing, but basically it's a process that is going to take probably between 3 and 3 years and a half for you to obtain the green card. Obviously, compared to other green card processes, this is a very short time. Some other visa processes, like family processes, take even longer timings, up to 7 years to obtain a green card. So in this case, given that you have Subway sponsoring you, you are eligible to have the EB-3 process, and that's going to take you between 3 and 3.5 years. So that's roughly the time it will take, and it's based on the government entities. the ขั้นตอนนะคะของ process EP3 เนี่ยก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะก็อย่างน้อยก็ประมาณ3 ปีครึ่งแหละค่ะนะคะก็เพราะว่า process ต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับแล้วก็ process ต่างๆขึ้นอยู่กับเคสต่างๆที่เข้ามาด้วยนะคะ USCIS ตอนนี้ก็รับเคสเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะก็process เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะประมาณ3 ปีครึ่งแต่ว่าเราต้องดูถึงสิ่งที่จะได้รับในอนาคตนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายของเราต้องการคืออะไรนะคะเราต้องการเข้ามาเป็น resident ที่นี่นะคะแล้วก็โอกาสตัวนี้มันก็จะทำให้เราได้ตรงสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ and how about why is good to work at Subway? Yes, no, great question. I think number one, in this particular opportunity, it's a unique location. It's a great experience. It's a very welcoming community, and also Subway has a very well-established process to receive you and your family with very family-oriented policies. That's clearly a great experience because also you have to think that this is going to be 1 year experience in Alaska, and then you can, decide where you want to work or relocate. As I said, it's a very welcoming community because it's a smaller community. It's much easier to adapt in a smaller community as opposed to other jobs that are, in New York or other bigger cities. This is really helpful from an immigrant. Also, Subway have many growth opportunities. You can grow in Subway. They have multiple jobs, multiple locations. So once you get this job, then you can grow in different locations. And it's also a very dynamic environment where many events running by the company and all the access to a very family-friendly policies that Subway can offer. So overall, I think it's a great opportunity to achieve your green card, but also to have a great experience for you and your family. Yeah,
ก็อันนี้ก็เหตุผลก็นั่นแหละก็คือมันเป็นงานที่ดีด้วยนะคะงานที่ดีก็งานก็ไม่ได้ยากมากอยู่ที่โลเคชันที่ดีนะคะใครต้องการดูแสงเหนือกันบ่อยๆก็มาอยู่ที่阿拉斯加ได้นะคะแล้วก็คอมมูนิตี้ก็เป็นอย่างที่บอกแล้วคอมมูนิตี้เล็กๆดังนั้นเราก็จะรู้จักและมีการช่วยเหลือดีๆกันดีมากกว่าที่จะอยู่ที่เมืองใหญ่ๆนะคะแล้วก็โอกาสที่เราได้กินการ์ดนะคะตัวนี้and in subway they have a so it's mean like they have a insurance they have a meal they have a good job there they have a good salary there so it's perfect work for Yes. everyone Also, if you compare this to other opportunities that you can have access through this visa process, it's a relatively easy job to do. It's a very friendly environment. The job right is not hard. You're interacting with people, with friendly people. You have like a yeah good compensation. So right overall, I think it's a great opportunity to compare to other opportunities that we see in the market. yeah ก็สับเวนะคะก็คืองานจริงๆแล้วงานเขาก็ไม่ได้ยากมากมายนะคะก็ทำพวกแซนด์วิชหรือว่าสลัดต่างๆนะคะดังนั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกอีกครั้งนึงก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ Oh how about English do they have to Yes. speak English Yes, very good point. I think English will always be important. In this particular job, as you have seen in the pictures, you are interacting with people, so it's important that you're able to understand and communicate. You don't need to have written advanced level, but you need to be able to communicate. The good thing is that you have 3 years to get there, to learn and to study, work hard in order to be well prepared. In any case, if you want to have a green card and live and work in the US, English will always be important for you and for your family. So we encourage you to learn as much as you can on the English language before arriving. yeah ก็ถึงโปรเซสมันจะนานนะคะโปรเซสขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3.5 ปีขึ้นไปถึงประมาณ5ปีนะคะโปรเซสตัวนี้ถึงจะยาวนะคะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษยังไม่พร้อมนะคะคนที่สมัครแล้วหรือว่ากำลังที่จะสมัครนะคะเราก็มีเวลาช่วงนี้ในการที่จะฝึกภาษาอังกฤษเพราะว่าอย่างที่มิสเตอร์มาร์ติสแจ้งแล้วนะคะว่าภาษาอังกฤษมันจำเป็นที่จะใช้ในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็ในการเป็นอยู่ที่นี่นะคะทุกคนต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วถ้าสมมุติว่าเราจบงานตัวนี้แล้วนะคะเราสามารถที่จะทำงานที่อื่นได้หรือว่าเปิดธุรกิจอะไรต่างๆในอนาคตของเรานะคะธุรกิจต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่ก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานตรงนี้เราก็เป็นการบ้านนะคะเป็นการบ้านสำหรับทุกคนนะคะก็คือต้องฝึกภาษาอังกฤษนะคะ practice English กันก่อนนะคะก่อนที่จะเข้ามาซึ่งตรงนั้นไม่ต้องกังวลนะคะทาง KPB เนี่ยก็จะหาหลักสูตรต่างๆเสนอในคราวต่อๆไปนะคะก็ติดต่อเข้ามานะคะว่าโอเคต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรภาษาอังกฤษที่จะเตรียมตัวพร้อมที่จะมาทำงานที่อเมริกากันนะคะมีอะไรบ้างอะไรนะเดี๋ยวเราจะแนะนำกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะso today do you have yes we have a success case that we want to show everyone today musical group here in Atlanta. My wife, she's a teacher for the state of Georgia. My son is a supervisor at a gas company and he's only 21. And my daughter is about to start middle school. We are planning to purchase our first home in the United States in the coming months. And at the beginning, we saw this migration process as an investment. And today, we can say that we have seen the return of that investment several times. We have seen great progress in our quality of life, and I am very grateful to MCC Migration
because they opened the possibility for us to be residents here in the United States. Now our next step is citizenship. Thank you, MCC. Oh, do you know this guy? Yes, Alfredo became a very good friend. It's a very interesting story. As you can see, after his 1 year job, he moved to Atlanta with his family to pursue his dream. He's a musician. His son works in a company. Daughter is studying in middle school. Her wife has a job. He always says that he has a very good economic income in the US that could, do everything that he was dreaming of. So it's a very good example of someone who goes to the US through this process, works for 1 year in the sponsoring company, and then continues his life and of his family as a US resident. Wow. Where did he work? But the bus thing? He worked in Badger Bus for 1 year in Wisconsin. Oh, wow. Very nice, very nice, very beautiful story. Yeah. ก็คนนี้นะคะเขาก็ได้รับกรีนการ์ดนะคะผ่านทาง EB-3 เหมือนกันนะคะซึ่งเขาเป็นเป็นนักดนตรีนะคะซึ่งหลังจากที่เขาได้เข้ามาแล้วเนี่ยทางซานนะคะทางลูกชายเขาก็ได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ลูกสาวก็ได้เข้าเรียนนะคะเข้าเรียนฟรีแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะกำลังจะซื้อบ้านใหม่นะคะในอนาคตนี้นะคะก็แล้วเราก็ยังมีเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามีคนไทยนะคะบางคนก็ได้รับกรีนการ์ดจากตัวนี้เหมือนกันนะคะที่สุดเหมือนกับว่าการที่ได้เริ่มเร็วที่สุดทำให้เรามีโอกาสที่จะได้อยู่วีซ่าอยู่อเมริกาอย่างถาวรและถูกกฎหมายได้เร็วขึ้นโปรเซสยาวนานขนาดไหนคะเนี่ยประมาณ18เดือนถึง20เดือนค่ะว้าวถือว่าไวค่ะโปรเซสเป็นไงบ้างคะคืออันนี้คือต้องเริ่มตั้งแต่เราก็สมัครกับเอเจนต์ไปแล้วเขาก็มี job offer ให้เราแต่เราก็ไม่ได้เลือกเลยเราก็โอเคเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกก่อนเป็นแบบฟอร์มพื้นฐานแล้วก็ได้เรียกสัมภาษณ์ค่ะใช่ระหว่างรอผลสัมภาษณ์เราก็ทำงานไปด้วยจนกว่าครบ1 ปีค่ะกรีนการ์ดส่งเข้ามาเลยภายใน5 วันทำการคือก็การสมัคร EB-3 ตัวเนี้ยค่ะคือมันการทำงานง่ายมากเราไม่ต้องมีประสบการณ์ทำงานอะไรเลยเราอยากอยู่ที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายอยากทำงานที่นี่อเมริกันดีมพวกนี้ก็อย่ากลัวมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สำคัญขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่สักซีดทั้ง2ครอบครัวนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ถามคำถามกันนะคะก็ใครที่ต้องการที่จะถามคำถามนะคะสามารถที่จะส่งคำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะก็ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยที่มิสเตอร์มาเตียสวิลจะตอบคำถามให้พวกเรานะคะฮัลโหลเดี๋ยวก่อนนะคะซับเวย์โอเคถ้าคนทำซับเวย์ที่ไทยแล้วสามารถสมัครซับเวย์ที่ US ได้ไหมคะอันนี้คำถามนี้ก็คือเดี๋ยวก่อนนะคะคือทำงานที่ซับเวย์เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็อยากที่จะสมัครซับเวย์ที่ US ใช่ไหมคะso the question they ask like she work at Subway in Thailand already can she apply Subway in the US via EB-3 visa Can you repeat the question, Kate? Yes. So this girl
asking like okay, she work in at Subway in Thailand, normal work for her. Can she apply Subway in the US via the EB-3 visa? Absolutely. It's very, very helpful. And it would be great to know about her experience. But so the process does not require any experience or studies. So if you don't have experience or specific studies, that's okay. You can apply anyways. The good thing about the EB-3 process is that it's not a process of probabilities. It's a process of requirements. So if you have the requirements, you will get approved. You don't need to have experience. But if you have already worked in Subway, fantastic. โอเค yeah ก็ถ้าสมมุติว่าเคยทำที่ Subway อยู่แล้วและต้องการที่จะมาสมัคร EB-3 นะคะ โดยที่จะสมัครที่ Subway นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยเพราะว่าคุณก็มี experience นะคะมีประสบการณ์ตรงนี้อยู่แล้วนะคะรู้เรื่อง culture เกี่ยวกับทางบริษัทอยู่แล้วเนี่ยจะดีมากด้วยซ้ำนะคะมีคำถามอะไรส่งเข้ามาเลยได้นะคะก็ sometimes I got the question I have another question is oh yeah she said that she used to work in the Subway but now she quit that job already so yep she can still apply right Absolutely. Yeah, no yeah. problem. We'll be happy that you apply soon because of do you know how many position how many people that left that we can accept the people? Yes. I think that more than the number of people, because Subway will still need workers, is the timing. So the next window we close in December. So it will be important to apply as soon as possible to be able to start the process and the filings. So it's more a matter of timing than a matter of numbers. So if you want to apply, you will probably have an opportunity. It's more important to apply sooner because the window will close in December. Will close soon. Okay. All right. Okay. So ตอนนี้ทุกคนก็ยังพอมีเวลานะคะแต่เพราะว่าเขาจะปิดตอนเดือน December นะคะ And do you know for the next year we have a new job or more job coming? A new company or? Yes. We don't want to speculate, but we are always having opportunities. But right now, I think we will concentrate on this particular Subway who has been willing to sponsor international workers to come and work and live in the US. Mm-hmm. So as soon as we have the new sponsors, we will sure be working with KPB to make the announcements in the Thai community. Mm-hmm. Yeah, and I have a question before. Because of the process of EB-3 it takes so long time, and but it's good that we have opportunity to get the green card. Finally we will get it. So it's like someone asking like okay, if I apply now 2024 and then when I will expect to get a green card. So it's yes. Like so the process, as we just said, it varies. The timing depends on the government entities that approve the process, but you can plan and expect that you will obtain your green card in 3 to 3 years and a half. It could be less, it could be up to 4 years. Yeah, but maybe 5 years. The timing. Yes. Yeah. So but you should go to the process fast. So and then you have time to practice English, right? Exactly. Very important. Yeah, that what I very worry about, like the group that
apply from Thailand, so I would like them to have time to like practice English. Exactly. That's very important. That's good. So and if you make the decision today, in 3 years and a half, you are already living and working with a green card in the US, with your family studying the school. So it's a very important and personal decision for each one, but the opportunity is there to work with Subway. Right. So thank you so much for today. So you have something that you want to talk to Thai people now, or Oh, thank you to everyone. We are very happy to help all the people around the world who want to achieve their dreams. In the case of Alfredo Galindo, and we have so many others, we are working with thousands of people currently, but each person is important, each family is important, each decision that they make is important. So we will be there with KPB to make sure that all the choices from the beginning to the point that you onboard to start working with the person. I have been there now in the recent weeks, helping all these people who have already achieved the dreams. They are working with the companies. They are so happy of the quality of life and the opportunity for the children. So it's an invitation for you to explore that opportunity. Thank you so much, Kate and KPB. Yeah, thank you so much for your time too. We appreciate, and then hope that you can join with us again next time. Sure, be very happy to talk with you and all the Thai community. Yeah, alright. ก็วันนี้ยังไงก็ขอฝากนะคะก็ถ้าสมมุติว่าณตอนนี้ใครยังสนใจนะคะยังเหลืองานอีก1งานนะคะ Subway นะคะก็ยังอยู่ในที่阿拉斯加นะคะก็ถ้าสมมุติว่าสนใจรีบสมัครเข้ามารีบติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็เจอกันคราวหน้าอีกทีนึงนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Thank you so much. Thank you.